สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็จะเอาข้อมูลนะครับมาฝากนะครับก็คือเมื่อวันที่22ที่ผ่านมาเมื่อวานนะครับก็ผมเนี่ยได้ไปร่วมงานนะครับกับทาง WeWork นะครับคือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการให้บริการนะครับของ WeWork ในประเทศไทยนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักWeWork คือใครยังไงบ้างนะครับล่ะเดี๋ยวผมจะมาเกริ่นนำให้ฟังนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผมได้เก็บภาพบรรยากาศทั้งหมดในงานนะครับมาฝากด้วยเดี๋ยวดูได้ตอนท้ายคลิปนะครับก็เชื่อว่านะครับจะเป็นข้อมูลนะครับต้องบอกว่า WeWork เนี่ยนะครับเป็นแพลตฟอร์มนะครับซึ่งให้บริการอะไรให้บริการเป็น co-working space นะครับก็คือการให้บริการสถานที่ให้คนเนี่ยเข้าไปทำงานนะครับแต่ว่านอกจากเป็นแพลตฟอร์มในการให้จองสถานที่ไปทำงานไม่ว่าจะเป็นห้องพื้นที่ทำงานห้องประชุมนะครับหรือตัวห้องที่สามารถทำเป็นวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ได้แต่ว่าเขาไม่ได้มีวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะแต่ว่าคุณสามารถไปใช้งานได้นะครับก็คือตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นในส่วนของการผ่านแอปพลิเคชันนะครับซึ่งต้องบอกว่า WeWork เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่มากเพราะว่าเขามีสมาชิกนะครับปัจจุบันที่เขาบอกมาก็คือ 466,000 คนเลยโอ้โหนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเขามีทั้งหมดนะครับโลเคชันที่เราสามารถไปใช้บริการได้ถึง485เลยนะโลเคชันแล้วก็อยู่ที่ทั้งหมด105เมืองนะครับแล้วก็ทั้งหมด28ประเทศนะครับและประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับต้องบอกว่าเมื่อวานนะครับผมได้ไปร่วมงานก็ต้องบอกว่ามีความน่าสนใจมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ผู้บริหารทั้งสองท่านนะครับเพราะว่าผู้บริหารท่านแรกเนี่ยดูในส่วนของ WeWork นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็ดูในเรื่องของ WeWork Lab เขาไม่ได้มีแค่ WeWork อย่างเดียวเขามี WeWork Lab ด้วย WeWork Lab คือการที่ทำให้กับสตาร์ทอัพนะครับเป็นเหมือนกับพี่เลี้ยงเลยนะครับก็มีในส่วนของการสนับสนุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์นะครับต่างๆมีทรูต่างๆมีการให้คำแนะนำนะครับ WeWork Lab เนี่ยเขามุ่งเน้นในการสนับสนุนสตาร์ทอัพนะครับแล้วจริงๆแล้วเขาบอกเลยว่าในส่วนของ co-working space ที่เขาทำอยู่เนี่ยนะครับหรือในตัวของการให้บริการเนี่ยเน้นในส่วนหลักๆก็คือเป็นที่สตาร์ทอัพเพราะเขามองว่าเป็นลูกค้าฐานที่สำคัญเลยนะครับและประเทศไทยนะครับสตาร์ทอัพก็กำลังเติบโตด้วยโดยภายในงานนี้นะครับก็มีสตาร์ทอัพ2ท่านนะครับก็จะมีทางวงในกับอาญานะครับมาร่วมด้วยซึ่งเป็นสตาร์ทอัพดังๆเลยนะครับคุ้นหูแล้วนะครับก็มาร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็มาบอกว่าเขาได้เข้ามาอยู่ในส่วนของ WeWork แล้วนะครับในการใช้บริการจริงๆนะครับ1เดือนที่ผ่านมานะครับส่วนทางตรงนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราไปดูในคลิปก็ได้ครับเขาพูดถึง WeWork ยังไงนะครับแต่ในส่วนผมนะครับจะพูดถึงในเรื่องของความรู้สึกเลยกันนะครับว่าการไปได้เจอในส่วนของ WeWork แล้วการไปดูฟังแล้วว่าเป็นยังไงนะครับมันมีประโยชน์ยังไงกับเราซึ่งเป็น IT หรือคนไทยนะครับสิ่งแรกที่ผมเห็นประโยชน์เลยนะครับคือการจ้างงานนะครับต้องบอกว่า WeWork เนี่ยครับมาจากประเทศนะครับจริงๆบริษัทแม่คือจากสหรัฐอเมริกานะครับแล้วมีการจ้างงานแน่นอนนะครับเพราะว่าในส่วนของสถานที่ที่เขามาเปิดตัวเนี่ยเขาเปิดถึง2สถานที่นะครับสถานที่แรกที่เขาเปิดตัวจริงๆก็คือเป็นเอเชียเซ็นเตอร์อยู่ที่ถนนสาทรนะครับแล้วสถานที่ที่เปิดตัวในงานวันที่ผมไปก็คืออาคาร T1 ที่ทองหล่อนะครับแถวทองหล่อเลยถนนสุขุมวิท40นะครับต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ใกล้แล้วก็เดินทางสะดวกอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าผมก็เลยถามเขาไปด้วยนะครับในตอนท้ายก็คือมีการถามไปว่าทางผู้บริหารว่าเอ๊ะนอกจาก2สถานที่นี้มีแผนการจะเปิดในสถานที่อื่นอีกไหมหรือต่างจังหวัดอื่นอีกไหมเขาบอกมีแน่นอนนะครับแต่ว่าต้องดูที่เมมเบอร์ก่อนปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ถือว่าได้การตอบรับดีอยู่แล้วนะครับในช่วงแรกแต่ก็คาดหวังว่าจะมีสตาร์ทอัพจะมีบริษัทได้เข้ามาจอยกับการใช้งานแพลตฟอร์มนี้ด้วยเพราะว่าไม่จำเป็นสตาร์ทอัพอย่างเดียวนะครับจริงๆแล้วกลุ่มลูกค้าของ WeWork เนี่ยครับก็เป็นบริษัทที่เป็นระดับEnterprise ก็มีเยอะเหมือนกันเพราะว่าบางบริษัทที่เป็น Enterprise เนี่ยเขาไม่ได้มีสำนักงานที่นี่หรอกแต่เขาอาจจะส่งคนมาดูงานเขาก็สามารถจองนะครับจองผ่านแอปพลิเคชันมาได้หมายความว่าทุกคนเนี่ยสามารถจองนะครับผ่านแอปพลิเคชันว่าฉันจะไปเดือนนี้ฉันจะไปตรงนี้พรุ่งนี้ฉันจะไปตรงนี้ก็สามารถจอง Booking ไว้ก่อนเลยว่าจะใช้พื้นที่การทำงานหรือห้องประชุมได้เลยนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่สำคัญที่ผมชอบเลยก็คือทุกชั้นเนี่ยจะมีแคนทีนให้ก็คือสามารถไปดื่มกาแฟทานน้ำได้อะไรเงี้ยช่วงเย็นจะมีการดิ้งได้ด้วยครับมีการดื่มพวกค็อกเทลหรือเบียร์ได้นะครับในตอนนี้ก็คือตั้งแต่5โมงเย็นขึ้นไปนะครับก็มีการเสิร์ฟเข้ามาเพื่อเขาก็บอกว่าตรงนี้แหละเป็นอะไรที่เป็น co-working space คือการแลกเปลี่ยนนะครับก็จะมีเพื่อนใหม่ๆนะครับเข้ามาคุยกันเพราะว่าตรงนี้ต้องบอกว่าการที่ไปอยู่แบบสตาร์ทอัพเนี่ยข้อดีของเขาก็คือเขาบอกว่าการจะมีพันธมิตรมีพันธมิตรมีการ
สามารถเจอคู่ค้าบางทีการเยี่ยมชมในการดูในส่วนของ co-working space เนี่ยเขาอาจจะเดินมาปุ๊บเจอในส่วนของบริษัทที่ทำอะไรฉันสามารถติดต่อทำกิจกรรมร่วมกันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีเลยนะครับที่ผมเห็นเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอีกอย่างนึงก็คือ WeWork Lab เนี่ยนะครับสำคัญเหมือนกันเพราะว่าผมชอบในส่วนตรงนี้แล้วผมก็สอบถามด้วยว่ามีเป็นไปได้ไหมที่จะมีในส่วนของการให้บริษัทไม่ใช่ให้มหาลัยหรืออะไรเงี้ยเขาบอกว่าก็อาจจะมีในอนาคตได้นะครับแต่ว่าในสิงคโปร์เขามีแล้วนะครับก็คือการร่วมมือกับมหาลัยที่การให้คำแนะนำหรือการสร้างสตาร์ทอัพใหม่ๆนะครับเข้ามาแล้วก็มาเรียนรู้เทคโนโลยีต่างๆได้ด้วยนะครับเพราะว่ากลยุทธ์การสร้างสตาร์ทอัพปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญสตาร์ทอัพเนี่ยเริ่มต้นได้ปัจจุบันเนี่ยมันมีหลากหลายแต่การจะอยู่ให้มันไปรอดตลอดรอดฝั่งเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่ามันจะต้องมีคนที่ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับแล้ว WeWork เนี่ยเขาเป็นมืออาชีพเลยนะครับเพราะว่าเขาสนับสนุนสตาร์ทอัพมาหลายประเทศแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็เชื่อว่านะครับเดี๋ยวการที่ใครๆนะครับจะเข้าไปใช้บริการเนี่ยในตอนนี้เดี๋ยวจะมีคนแน่นอนว่าอาจจะต้องเข้าไปดูว่าบริการเขาเป็นยังไงใช่ไหมครับผมสอบถามมาเหมือนกันยับถามว่าพี่ครับผมเองก็สนใจเนี่ยไอ้คำว่าการที่เป็นเมมเบอร์เนี่ยต้องราคาเริ่มต้นเท่าไหร่แพงไหมต้องบอกว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยประมาณ 8,000 อันนี้เป็นราคาเริ่มต้นนะต้องบอกว่าข้อดีก็คือ1คุณมีเครื่องดื่มทานฟรีแล้วเขาบอกว่ามีจัดกิจกรรมตอนเช้าด้วยนะมีอาหารเช้ามีการสอนต่างๆมีอาจจะมีการเต้นมีโยคะมีแล้วแต่เลยนะเขามีกิจกรรมเสมอเนี่ยก็คือมันเหมือนกับการที่มี HR Office นะครับมีการแจ้งมาคือมันเหมาะกับสตาร์ทอัพหรือเหมาะกับบริษัทเพราะจากที่ฟังในส่วนของวงในเองเขาบอกว่าเขาชอบตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าเป็นการที่ทำให้พนักงานทุกคนมีความรีแลกซ์ไม่มันจะเป็นต้องเป็นเฉพาะชั้นเดียวก็คือสามารถเข้ามาร่วมจอยกันคุยกันได้นะครับบางครั้งกิจกรรมตอนเย็นมาเจอกันเนี่ยแหละครับก็ทำให้พนักงานมีการสังสรรค์พูดคุยกันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับแล้วหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวท่านนะครับผู้ชมนะครับก็สามารถดูคลิปเต็มๆหลังจากนี้เลยครับว่าทางผู้บริหารเนี่ยเขาพูดถึงในส่วนของการเติบโตของเขาเป็นยังไงการคาดหวังในประเทศไทยเป็นยังไงแล้วก็แผนการนะครับที่จะเติบโตเป็นยังไงบ้างสำหรับ WeWork นะครับเอาละครับเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับใครที่สนใจก็ลองไปดูที่เว็บไซต์เขานะครับก็เป็น www.wework.com นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกัน Where do I fit? Once getting out, it was really hard to find my own self-discipline. WeWork gave a veteran a chance, and now I'm entrusted with their building. You just need to repurpose your mission. Being my authentic self at work, I feel like that has contributed to my success here. When a school is based on kindness and respect and community, that really shows what education needs to be about. You really do feel like your child is loved. Engage completely in your life, in your relationship, in your job, whatever it is, and commit. As we look back and as we look forward, the most important thing is being present in the moment and enjoying the moment and loving every minute of it. Welcome to the 2018 Creator Awards. We can do more. We all want to see a future where our healthcare costs can go down instead of up. This takes 6 months to make. We're doing it in a week. It's the first time I've ever seen him get into sprints and just walk. Some advice is don't ever quit. Take any opportunity you get because you never know what might open up. Into printable solutions to Hurricane Maria's devastation. Do you think if I gave you 13,000 pounds right now, yes, you could go out and be like, I'm hiring you, you're my first hire. Yes. And would you do that if I give you 13,000? I would get it. You got 13,000 pounds, go hire that person.
แล้วก็ผู้บริหารระดับสูงของWeWork นะคะก็คือคุณทูโรฮาร์ทีฟัวคุณเอเรียนแทนแล้วก็เราได้รับเกียรติจากคุณบัตรค่าสปอนอาทีมาร่วมงานกับเราในวันนี้ด้วยนะคะก็ดิฉันขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะเพื่อจะเล่าผู้บริหารของWeWorkทุกท่านจะเล่าให้ฟังถึงการเข้ามาสู่ตลาดกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งเป็นก้าวที่สำคัญของWeWorkในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตามที่ท่านได้เห็นในวิดีโอนะคะ WeWork ไม่ได้เพียงแค่มอบพื้นที่ในการทำงานเท่านั้นแต่ว่าเป็นพื้นที่ในการใช้ชีวิตเป็นพื้นที่ที่จะอบอุ้มสนับสนุนให้กับธุรกิจทุกขนาดเนี่ยได้เติบโตได้เชื่อมโยงเข้าหาบุคลากรผู้มีคุณภาพนะคะเชื่อมเข้าหาทางธุรกิจที่ใช่เชื่อมเข้าหานักลงทุนเพื่อที่จะอบอุ้มให้ธุรกิจไทยเติบโตก้าวไปสู่ระดับภูมิภาคและระดับโลกนะคะในปัจจุบันนะคะWeWork มีสาขาทั้งหมดอยู่ที่ 485 โลเคชั่นใน 105 เมืองใน 28 ประเทศทั่วโลกสำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา WeWork ก็ได้ให้ความสนใจนะคะแล้วก็ได้เข้ามาเปิดแล้วทั้งหมด 19 โลเคชั่นรวมถึงในประเทศไทยของเราก็มี 2 แห่งแล้วในประเทศไทยของเราเนี่ย WeWork ก็ได้ให้ความสนใจมาเปิด WeWork Labs เป็นแห่งที่ 2 ใน Southeast Asia นะคะต่อจากสิงคโปร์นั่นก็เป็นการแสดงให้เห็นว่า WeWork ได้เห็นศักยภาพของโครงการ Startup ในประเทศไทยแล้วก็ต้องการที่จะสนับสนุนให้ Startup ของไทยเนี่ยได้เข้าไปสู่ระดับภูมิภาคและก็ระดับโลกในเร็วๆนี้นะคะสำหรับขั้นตอนต่อไปอยากจะขอเรียนเชิญคุณธีรภาสถีวัฒน์มอบกล่าวต้อนรับกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ I'd like to inviteคุณธีรภาสถีวัฒน์ to give your welcoming remarks to visiting guests and the member of the press. Please give a big round of applause to my Oh, good morning. Thank you so much to our friends from the media, our landlord, and of course our distinguished guests, and more importantly, of course, Dr. Kripaka Bonfield. Hopefully the name I pronounced correctly. Thank you so much for gracing us with your presence and helping us with this launch event in Thailand. We're super excited. When we started the company 9 years ago, and with one location in New York. And then you fast forward to now, we have more than 485 locations across the globe. And we started in Southeast Asia just about 2017 December. We've launched one location in Singapore, and now, today, we have close to 19 locations across Southeast Asia. And Thailand, now we are proud to have 2 locations in Bangkok. And we're just at the starting point. Within a year and a half, super excited to be building so many of these different locations. And ultimately, I was talking to Dr. Kripaka, he was asking me about, what is WeWork trying to achieve? We see ourselves as a community builder, right? The physical space that you see here, we spend a lot of time and effort, a lot of data, a lot of science that go into it to build the best location that help you with productivity, inspire you, and make sure that you have the best place to work and collaborate. But ultimately, it is about helping our members to make a life and not just a living, helping them grow, helping them establish partnership, not just locally, but regionally and ultimately globally as well. Just like how NIA, right, is trying to help with Thailand with part of the Thailand 4.0 initiative. We want to be both also the launching pad and also the landing pad, right, for companies, not just within Thailand, but across Southeast Asia and across the globe, to help them interact, to help them collaborate, and ultimately help them grow as well. I would love to spend more time on talking about WeWork in my upcoming slides, but we're also excited today to talk about WeWork Labs. It's our second WeWork Lab location in Southeast Asia. My colleague later on will come and talk about what his plans are for Thailand.
and of course working closely with NIA and local partnership and government entities across Thailand to make that work. But before we get there, I would love to invite Dr. Ripaka Manthur to come up and give her welcome speech and just grace us with her presence and tell us a bit more about her plans for Thailand. And thank you so much for giving us your time and your time today with us today. Please, we can welcome Dr. Ripaka to this. Thank you so much for inviting us today. Thank you. I cannot pronounce your name actually. I can call you Mr. T and Mr. Daniel, Kuntan and the CEO of the Womnai and all of the startup and the WeWork member here. It's going to be our honor to be here today. Actually, National Innovation Agency is the government agency under the Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation. We just got the new name last month after we combined with the university and Ministry of Science and Technology. Actually, our work, we try to build the community builder as well, but we build innovation community for the Thai people, not only for the Thai private enterprise, we also start up as well. In this year, we run almost the fourth year already for the Startup Thailand event. We try to create ourselves to be the ecosystem builder for the startup. Actually, our work will be on the system integrator. We try to connect between the government sector, university, private sector, community, and the people, and to learn how to be the innovative business. Most of the countries, when we're talking about the Thailand 4.0, we're talking about use the knowledge, we use technology, we use innovation to create a business. But we believe under the 4.0 startup, we will be the new economic warrior, and we believe Womnai will be the one of the startup company that very successful and will be a good partner for the world. And we heard that you are the customer of WeWork already, okay? And this is my second time in WeWork in Bangkok. I visit your office in Sathon and here, and I found out that we have really good atmosphere as a community builder for sure. But every country that I go for making the landing and launching pad for the startup, in the last few years, NIA fly to many countries. But every place I go there, I met WeWork symbol. So it means that you are the system and community builder for the startup and for the innovative firm for sure. But for our perspective, we work not only the company, but you are our partner. We believe that for making the Thai enterprise innovative or startup to growing abroad, they have many obstacles, they have many risks that they have to face. But we believe that the WeWork can help us to be the soft landing area for the startup in the global. We believe that if we would like to have the unicorn in Bangkok, the size of the market in Bangkok is not enough. They need to go globally. Under the Startup Thailand strategy, they have 3 items. The one is innovation. The second one is investment. We need more money to invest. And the third one will be internationalization. So we try to push them to go abroad to see how is the global market. And we're going to help the startup of Thailand to go to many places. And I believe WeWork will be our partner to help them to achieve that path. Today, it's going to be our honor to be here and working together with you. And I think from now on and for the future, we will work closely and will be a good partner for sure. Thank you for inviting us. And I hope that you will successful business and have a beautiful time in Bangkok and lovely Thai culture and everything. Thank you. Thank you. Thank you so much. We have one our executive team to be back on stage andเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงเปิดนะคะ ตอนนี้ก็จะขอเชิญทุกท่านชมการแสดงรำไทยนะคะ Thank
ขอเรียนเชิญคุณยอดชินสุพัฒน์นะคะ CEO ของวงในนะคะสมาชิกWeWork ของเราที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะคะและคุณบอยอัจฉริยะดารุ CEO นะคะและผู้ร่วมก่อตั้ง Genius ผู้พัฒนาไอย่านะคะCan we have more photo shots, please? Could you take a look at your left hand side, please? Left hand side, and then center, please. And your right hand side, please. Okay, kap. Ready, camera, please. น้องเดินเข้ามานิดนึงครับน้องเดินเข้ามาครับโอเค So please take a look at the center, please. One more time. โอเคครับขออนุญาตครับพร้อมครับท่านครับพร้อมครับ And your right hand side, please. Ready, camera, please. And your left hand side, one more time, please. Oh, okay. Okay. Can you please hold the ribbon tightly? So please don't cut it too. Careful with the finger. Don't cut the fingers. Don't cut. Yeah. We would like to Okay, look at the camera, please. นะครับลูกแอดในคาเมล่าพี So please have a look at your left hand side, please. ลูกแอดในคาเมล่าพี Okay, center first, and then left, please. So that we have frame photo shots. Okay. Okay.
These are actually very new numbers that we just released this month. So now we have 466,000 members globally across 105 cities within 28 countries and now 485 locations around the world. 19 of which are actually found in Southeast Asia. And in Thailand, as we say, we're going to talk more about it. Now we have 2 locations in Bangkok. Something interesting about WeWork, when we first started out about 9 years ago, in New York, we were addressing a segment within the industry where they are not being served. These were the startups, freelancers, and the SMEs. But over time, we're starting to see that a lot of large MNCs are coming to WeWork. So you see 40% of members are actually enterprises. So these are large companies, which I'll talk about a lot more in the future, in the next few slides. But they're coming to WeWork because they want to be a part of the community that we're building globally. They want to move and be as nimble, as fast as the startups and the freelancers that they see there. And they want to collaborate to build something much bigger than themselves. Just like how the smaller companies and startups and freelancers want to grow as big and aspire to become large enterprises like them. So why now, right? Why do you see WeWork happening? As Dr. Pratipatra was talking about, she visited many cities and countries around the world. She sees so many WeWork locations, a lot of which fall down to 3 different things, right? And it's very consistent throughout the region that we open our markets, and to be honest, around the world. Urbanization is something that's happening not only in Bangkok, but places like New York, Berlin, Austin, Texas, Tokyo, Japan, where people are moving to bigger cities to look for better opportunities, to start companies, to work for larger companies, and to basically make a life and not just a living. And the community aspects is a big part of it, right? A large part of our members are born out of the millennial segment, right? And the millennial segment are going to make up 70% of our workforce by 2025. And the millennial workforce are basically very community driven because a lot of it are based on technology and on the sharing economy. Just like how Uber and Grab have changed the transportation industry and how Airbnb has changed the hotel and accommodation industry, it is about coming together, it is about doing something bigger than yourself. WeWork is basically providing that same service and that same solution on the commercial aspects of things. At the very basic level, what we are providing is essentially space, right? A real estate solution that makes it easier for smaller companies or even startups to large enterprises to really expand and come in and all the amenities and everything sort of provided to them, right? And they can focus on their core product or their core business. But over time, the concept of community and sharing also allow companies to collaborate with one another. 70% of our members collaborate with one another globally, and 50% of them actually do transact with one another. So the actual business and partnership being formed between all of our members around the world. We talk about millennials, about 70% of them are going to make up our global workforce by 2025. But interesting part of millennials is we're driven by technology. Well, I wouldn't say we, I'm no longer a millennial, I'm kind of beyond millennial now, but I see a lot of millennials here in this room. But look, you guys grew up with technology. You guys grew up with the Facebook and Instagram sort of lifestyle. And it is about, it's a way of life in terms of how internet and mobile phone is part of day-to-day activities, right? So about millennials, it's like being myself is very important. Being a part of community is very important. It's not just looking for a job. It is not just doing something on your own, but it's about building something bigger than yourself and being a part of community. I think this is something that is not only changing the mindset of how companies are hiring, but it's really changing the future of work, right? And that is what WeWork is trying to achieve, is to be the forefront thinker to really disrupt, but also evolve the future of work itself. And the WeWork engine, as you can imagine it, as we build 15 to 20 locations around the world on a monthly basis,
we have to be able to scale, right? So our engine, our back end, the people behind WeWork are up and now built to a point where we're now able to do that kind of scale, right? We have local engineers, local architects, local interior designers. Everything is done in-house. When we first started with WeWork in Southeast Asia, it was an acquisition of a company that I helped co-found, a company called SpaceMall. We just had about 20 plus people in December of 2017. Fast forward now, for whole of Southeast Asia, we have more than 300 employees now, and just across Southeast Asia. And everyone sits in this region to help us with interior design, the architects, laser engineers, software developers, marketeers, salespeople are all sitting within the region. If you see around you this beautiful T1 building, they're all very localized as well, up to the rattan hand-woven furniture. The light that you see on top there is actually from Shanghai. The rattan pieces, the furnitures are all from local products. So we actually have a team of people who goes out there, and thanks to the community and the operations and the sales team here in Thailand, you see them sitting for the front desk, wearing WeWork t-shirt. They are all part of our Thailand community, and all of them are from Thailand, in fact, to sort of help us build that engine and continue that business here in Thailand. We always talk about a global playbook, but when it comes down to it, we localize our product, we localize our services, and it is led and run by local teams to make us very unique and WeWork around the world. So as you enter WeWork across the globe, you find the same type of energy, the same type of vibe, and you always feel like you're coming back home, regardless whether you're WeWork in Berlin, in Bangkok, in Singapore, or Tokyo, or wherever. There's always that consistency, and it's also quite different and unique at the same time because of the localized effort that we put in there. So in Southeast Asia, we are proud to say that we are now in 6 different cities and countries across Southeast Asia. So there's Singapore, Thailand, Malaysia, Indonesia, Philippines, and Vietnam. We are in Kuala Lumpur, Jakarta, Manila, Ho Chi Minh, and of course Bangkok as well. So today in Thailand, we are now in 2 locations in Bangkok. We're standing in T1 building by the Thong Lo area. But our first location, which we opened in December 2018, is actually in the Sathorn area in a building called Asia Center. Here in T1, it occupies about 1,700 desks, our members. In Asia Center, it's about 1,200 desks, right? So very quickly, we are now close to about 3,000 desks just in Thailand alone. And we're just at the starting point. This is basically our 2 to 3 months operations within Thailand, and we have big plans. We have amazing a roadmap of what we want to do across Thailand. And these are the things that we're trying to look at as we look into Thailand itself. As we understand, right, close to 50% of the GDP within Thailand are contributed by small, medium enterprises, right? And we believe that what's serving the 3 different segments in Bangkok and Thailand. Consumer segment, these are the freelancers and the people who are looking for a real estate solution, a place to work. Instead of going to a coffee shop, instead of going to different cafes, they can come to any WeWork location across Bangkok to really work, to collaborate, and to build their dreams. A mid-market segment, which we believe is a large part of Thailand, right? They contribute a large part of the GDP in Thailand itself. For this segment, we believe that we can provide them an end-to-end solution from a real estate need, right? They can come here, the amenities, the coffee, the water, the beer, the AC, the internet, the cleaning services, and all the basic amenities are provided. They just have to move in with their laptop or their tablet or their mobile phone, and they can get going. They can focus on their business, whether they are the best distributor of a product in Thailand all the way down to one of the best startups in Thailand, like our 2 guests here, right? And of course, enterprises is also a large part of our segment here. Globally, 40% of our members are now enterprises. These are the MNCs. 30% of the S&P 500 actually work out of a WeWork. So we see that a large part of enterprises in Thailand, not just international, but local and regional, are also a target market for us.
Not only we are providing them with a real estate solution, but we're allowing them to really collaborate and work together with the smaller and mid-sized companies, and of course hire local talents as well to become more productive, and of course help them spur innovation across their company. So it is about the 3 E's. It's about efficiency, effectiveness, and engagement of these companies. So regardless whether you are a freelancer, copywriter, or software developer, to a mid-segment market like an SME, to large enterprises in Thailand, it is about focusing on efficiency, effectiveness, and engagement for your company, for your employees, and of course your partnerships as well. These are our growth highlights. When we first started in Singapore, now we went to Jakarta, Indonesia, Thailand, Vietnam, Philippines, and now of course today we are launching T1 here in Thailand. And we have many more to come, right? We grew to 19 locations within a year and a half, and we plan to grow a lot more in the next 12 to 18 months, not just Thailand, but across Southeast Asia too. Here are some of the locations that you see. So this is our first location in Bangkok towards your left. It's in Satun area, in Asia Center. That's in Jakarta, in Indonesia. This is in Ho Chi Minh City in Vietnam. And of course the one on your right there is our flagship space in Singapore for the region in Suntec City. So all of this, if you notice, the design, there are a lot of similarities, but they're also quite unique on its own. A lot of color, a lot of light, a lot of windows. It is about making sure that people are not just only comfortable, but they are incentivized and motivated to be productive and then really become innovative as they work for their company and building the dreams that they're trying to build. These are some of the companies, one of our largest enterprise segments. From different types of industries itself, right? From entertainment to technology to airline industries, to consulting services. They all have called WeWork their home, and not just one city. Sometimes they actually expand their team regionally across 5 or 10 cities globally with us. Because at the end of the day, why do the enterprise come to us? Is because we help them with just a real estate solution, but we also provide a very innovative space for them and allow their staff to be really productive and work a lot smarter and better as they continue to build and expand across the globe. These are some of our solutions that we provide to the different segments that we have across our target market. Global access is a very simple solution, where now that we have 485 locations around the world, a sales organization like Microsoft, for example, use us, where their salespeople can go to any of our 485 locations around the world. Instead of Microsoft building offices around the world, now they can just send them to WeWork, have meetings, meet their partners, and really be productive. So instead of spending time and resources to build these offices, all you have to do is just to have a WeWork card, tap it, come in, and find familiar amenities for them to work and be productive wherever they go around the world. The WeWork shelf and customized product. So we have built a shelf product like this, all the way down to a customized or bespoke solution that we built for our partner, for example, Monai, right? They tell us what they need, how many offices, how many phone booths, and how many desks that they need. We build and customize as much as we can for them as well. We have also built and customized entire buildings and offices for different companies. So if you can imagine, if you are either a large enterprise or a small to medium enterprise, it's an easy way for you to get your company going. It's an easy way to set up your entity, your team, and now you can focus on doing what you do best and not worry about the real estate need, but also in a way be a member of our WeWork organization and collaborate and participate with them. So these are some of the technology that we use. The reason why we're able to expand
15 to 20 locations on a monthly basis is because of a lot of technology that we either build ourselves or we acquire around the globe. So this is a way for us from a design and build technology perspective to have ways to program our floors, to really customize things in just a few clicks away, right? These are all within the tools that we provided to our architects, to our interior designers, and all our construction staff as well. And in a lot of the spaces that we have, we use a lot of IoTs and sensors to really detect the usage pattern of our offices, our meeting rooms, so that we can be further optimized in terms of space usage. So we know exactly when people are using meeting rooms, so we can actually know how to serve them better. When you get a chance to tour the space, you realize that there are different types of meeting rooms because it's 9 years of data that we've collected, that we know how to build different sizes of meeting rooms, different amenities and different equipment to really serve the needs of what our members want. And we're learning. We haven't stopped building, we haven't stopped learning because the requirements for Thailand is quite unique. The requirements versus the requirement in Berlin versus Jakarta versus Tokyo. Space optimization and space utilization is further optimized as we grow around the world. We also use our technology for our members, for them to easily book meeting rooms, to file tickets if there are broken lights or internet not working or AC not working or certain things that are not working well. They can file a ticket using their phone and their app. There's a way to really just make things very efficient. And for us to really run our buildings with the bare minimum number of people as well to be very efficient. Because the tools that we build is not only for members, but it's also for our staff as well, right? For them to run a building. One thing I'd like to share, and this is something that we will provide more information in the next 12 to 18 months when we meet you guys next, when we update you on our business in Thailand. What we have done for the last few years is to put together a global impact report, right? We've done this now in more than 45 cities around the world, just to see and show having a WeWork in your neighborhood, in your city, in your country, what does that actually mean from a business perspective, from a community perspective, to a social perspective, right? So these are some interesting stats. More than 120 billion in GDP have been contributed globally, right? We did one recently for Singapore, and we were there just about a year plus. We have contributed more than $1.6 billion to the Singapore GDP economy itself. We just started out in Bangkok, Thailand. We're about 3 months in, or 4 or 5 months in. And about the next 8 to 12 months, we'll do the same survey and report, and we'll see how much impact we've done to Bangkok and Thailand as a whole. But you know, it's $122 billion of GDP worldwide. And not only that, we'll also attract and retain the best people for our members, our community itself. People come to WeWork is to, you know, they're here to solve their real estate need, but they're also here to increase productivity and attain talent for their team, right? So if you look at that, we help our member company find and keep the best people. 83% of them basically chose WeWork for its location because people want to work in the location that WeWork is at. It's close to the transportation hub. It's also close to a lot of F&B. So we took a lot of time figuring out to make sure that we build the best product in the best neighborhood within the city itself. And we make global expansion very easy. So if you see there, Slack is one of our members. We're able to help them grow across the globe. More than one of the largest 25 enterprise member companies, you know, are now present in 10 different cities across WeWork. And it hasn't stopped there, right? And these are the things that we're adding a lot of value to our members. Not just space. Space is a very basic foundation that we help, right? To a lot of companies, it is a great solution just on its own. But ultimately, when they are here, they realize that their staff are happier, their staff are more productive, and in the end, business improves because of that. So more than just the bottom line at the end of the day. We talk about how we improve productivity. It all boils down to innovation, right? That's why we're so happy that NIA were here to sort of help us launch our market here in
Thailand. We do the same with the government in Singapore, in Malaysia, and Vietnam, and across the globe, because we do really believe that we have a responsibility. When we will come to a city, a neighborhood, a country, it's not just about building beautiful office spaces, but it is about really improving lives and changing the way how we work, right? It is about allowing our members to create a life and not just a living. And that's a very authentic mission that the company is trying to achieve. And it shows, right? And at the end of the day, in terms of innovation and productivity, we've seen that to be increasing for all of our member companies across the globe. So with that, I don't want to take too much of your time. Hopefully that is a good summary in terms of what WeWork is trying to achieve globally, especially in Bangkok and Thailand. Again, it is a starting point for us here. We couldn't be so proud and honored and grateful to have the support from our team, from our local government, our partners, and our pioneer members, and of course even our landlords. Again, we are a 9-year-old company across the globe. Our vision is to be more than 100 years old as a company around the world. So we're just at the starting point, right? Definitely the starting point in Bangkok and Thailand. We have a lot more to do here, and we cannot wait to get started and get this thing going. So with that, thank you so much, gentlemen and ladies. Appreciate all the time. Thank you again for the support today. Thank you, T, for sharing your insight on how we work and make the reality of work a reality in Thailand. So next, I would like to invite Adrian Tan to talk about WeWork's plan to support startup in Thailand. Thank you, everybody. So excited to be here starting up. So WeWork Labs. So we focus totally on just small companies, and today we have the privilege of Onai and you know, if you imagine starting a company is actually not an easy thing, right? Founders all across the globe, they are individuals with a crazy idea. They want to make a difference and make an impact. But along the journey, it's a long marathon, right? We have our landlord who is very successful in his businesses, but moving forward, we were dreaming of how Thai startups are going to go global, right? Not just Thailand, right? Not just Singapore, not just Malaysia, right? But thinking how can we help these founders build the idea, make an impact across the region, across the world. They need a lot of help, and we are delighted as WeWork that we have this global footprint, but we also have a community that we can help our startup founders. So WeWork Labs, our vision is to be a long-term friend of startups. Not only that, but an ecosystem. T used the word community builder, right? We see ourselves as a catalyst, right? We have amazing organizations in Thailand that's doing a fantastic job, right? We have NIA, we have the universities, we have the local VCs, we have the regional VCs, but everyone is trying to get connected to one another, and we believe that we can support them and help uplift the entire ecosystem by being their friend, partnering up with corporates who sit with our spaces. You heard about how 40% of our members globally are enterprise customers. They really want to innovate and work with startups. Startups want to collaborate with mentors in big organizations. They want to be able to test their products and services with big organizations. And you know what? They're all in a WeWork. So we can make it super easy to connect to one another through our programs and initiatives. So how do we do that? We help humanize their journey. Accelerators need space. Incubators need space. They are at WeWork. So we partner with companies such as TechCrunch, Techstars. We have a partner with Rakuten Techstars in Singapore. We are supporting Rise Accelerator, right, all across the world. They're having events with us. We have a dedicated educational resource. We have a team of over 80 people at WeWork Labs all across the globe. We have more than 50 labs worldwide. We can be the bridge between the startups and the enterprise. So
So what do we do? Essentially, we have three things. The first one, we have the WeWork Labs, and as you heard about it, we are in our second location in Southeast Asia is in Bangkok. So we have Job, our labs manager in Bangkok right over here. He's managing Asia Center. Over there, we run programs, we have space for startups, we run programming for startups, we do office hours, we help them connect, and we have member company like Oakley, who goes to connect with our WeWork labs across in New York. And everywhere that the startup goes, wherever there's a WeWork labs, there's somebody who can help them out wherever they have. Two, we run partner labs as well. So a lot of companies, a lot of organizations have built their space, they have the seatings, they have very nice innovation labs, and they want WeWork labs to come in and collaborate and help them power up the community. We've been doing this with many organizations. We'll share more details in time to come, but we've seen a lot of traction, a lot of excitement in that. And last, we have enterprise innovation labs where companies and organizations are inviting WeWork labs to go inside their own companies to help inspire their own staff to create better products and services, to be more startup-like, and to bring their energy and the warmth and the connection to humanize work and innovation. So we are super excited. We see a potential in Thailand. We see the big vision that the government has set up for Thailand 4.0. We see the excitement of Thai corporations wanting to innovate, and we can believe we can offer this as a WeWork branded labs, meaning we can work with companies, whether it's in food, whether it's in in automation. Right? We can bring our network into their space and help innovate with startups and also internal employees. What we provide is not just labs manager, but we provide our global programming, our global mentorship, and our network of VCs and startups into their spaces. So imagine we are extending our community not just at WeWork space, but in the spaces of the corporations. So some highlights. Why do startups come to WeWork? They come to us because they realize that if they join an accelerator program, after the accelerator program, they realize they need help, right? They still need help. So we have lots of companies who graduated from accelerator programs and they come to WeWork. Some startups, they think they are not ready for an accelerator program. They come to us as a very early stage, idea stage company, and they see the value in testing out the ideas through WeWork. The difference for WeWork Labs is that we are different from incubator programs. You get a lot more programming, right, on top of your membership. So we have a dedicated labs manager like Job who work together with the startup, finding office hours, walking together with you if they need help. And our labs managers are super connectors in the ecosystem. So for example, if a startup in Thailand is looking for, to expand to the US, we have over 20 locations in the US. We have 20 labs managers in the US who will be able to connect the startups too. So how different are we? Firstly, we don't take equity. We unlike any incubator where usually accelerators, they take an equity in the startups. You sometimes get a discounted fee, but you get a lot more help, a lot more in return. And our goal is to think of ways to make the startups successful. So whether it's pitch nights, whether it's founder-focused training, we also focus right now this month on a lot of mental health, helping startup founders learn how to share and connect with other founders who are walking this journey. We see a lot of benefits in meditation classes, a lot of learning how to manage the stress, and being able to connect with people walking the same journey itself is a great support for our founders. And last but not least, the global access here. We have our
targeting over 100 WeWork Labs locations globally by the end of this year. We are halfway there. We believe that with this network, it will make it super easy for startups to learn, to go, whether it's Singapore, whether it's Tel Aviv, whether it's Seattle, to just get connected to the local community, get connected to mentorship, and you know what? That's what Thailand needs, right? We need, and Singapore needs, and Indonesia needs. How do we have startup founders building regional or global from day one business? You need to be there. You need the networks. Whether it's hiring, who do you hire, who do you connect with, how do you sell the product? Every market is different, but we want to make it wherever you go, there's a place that you can call home and make it comfortable for you to get started up. These are some of our notable WeWork Labs alumni. So these companies that started at the WeWork Labs and they grew and they graduated from our program. We want to see more, and we are just getting started here in Bangkok. We are super excited to have partnerships with organizations such as NIA and also Ngee Polytechnic in Singapore. They are sending their students to work overseas or across Southeast Asia for a period of 6 months in local startups such as in Bangkok, in Ho Chi Minh City, and in Jakarta. So this is one of the initiatives that we are making the community a lot smaller. Right? So in future, we know that these are the companies that will be getting connected and growing. And these are some of our Southeast Asia WeWork Labs members. Block Hub, they are our Singapore Labs member. They joined last year when we were our very first member that signed up in November last year. They have since raised their seed round of $1 million. We're super excited for them, and they've grown from 3 people to 6 people with us. Quickly, of course, our Bangkok Labs member who has went to South by Southwest. They've even been interviewed by media company. Telox below is a property tech company that's growing with us in Singapore. And we want to see a lot more. And we believe that we'll be able to see a lot more Thai companies grow with us all across the region. And with that, thank you for your time. I'm super excited for the ecosystem here. We totally believe in the Thai startup ecosystem, and we're here delighted to be part of this and to obviously make everyone better together. Thank you so much. Thank you for sharing your insights on how WeWork solutions can benefit startups. ในลำดับต่อไปค่ะก็จะเป็นช่วงพูดคุยกับสมาชิกของ WeWork ในประเทศไทยนะคะซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้บริหารของสตาร์ทอัพไทยที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะคะสองสตาร์ทอัพนะคะคือวงในและอาญาซึ่งคุณยอดชินสุภคุณนะคะCEO และหนึ่งในผู้ก่อตั้งวงในและคุณบอยอัจฉริยะดาโรจน์ CEO ของอาญาก็ได้มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์และก็ข้อคิดต่างๆกับเราในวันนี้นะคะโดยจะมีคุณปาล์มนะคะเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะขอเชิญคุณปาล์มค่ะก่อนอื่นเลยนะคะในนามของ WeWork นะคะก็ต้องขอขอบคุณยอดนะคะต้องบอยที่เขียนมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะเกี่ยวกับสตอรี่ต่างๆนะคะของทางวงได้แล้วก็ของทางอาญานะคะเราจะพูดถึงเรื่องว่าทำไมถึงเลือกมาใช้ Office WeWork แล้วก็ WeWork เนี่ยช่วยอาญาแล้วก็ทางวงได้ยังไงในการที่จะขยายธุรกิจหรือว่าในการทำธุรกิจประเทศไทยแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่คำถามอยากจะให้ยอดนะคะแล้วก็บอยกล่าวแบบตัวเองสักเล็กน้อยนะคะกับทางสื่อแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่อยู่ที่นี่ครับก็ผมยอดชินสุภคุณนะครับเป็น CEO แล้วก็ Co-founder ของวงในก็ทำวงในมาแล้วประมาณ9 ปีนะครับตั้งแต่ปี 2010 จนถึงปัจจุบันวงในก็เป็นไลฟ์สไตล์แอปพลิเคชันที่เบสในประเทศไทยมีเรื่องร้านอาหารเรื่อง travel beauty อื่นๆ
ตอนนี้พนักงานก็มา200 กว่าคน300 กว่าคนละอยู่ในกรุงเทพประมาณเกือบ300เราก็เพิ่งย้ายมาอยู่WeWorkมาประมาณเดือนกว่าตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนครับผมค่ะตอนนี้มี300 กว่าคนนะคะที่WeWorkนะคะแล้วก็ต่อไปคุณบอยเลยค่ะช่วยแนะนำกับว่าตัวเองแล้วก็เกี่ยวกับบริษัทไอย่านิดหน่อยครับผมบอยชัยนรุ่งครับเป็น CEO แล้วก็ Founder ของสตาร์ทอัพไอย่านะครับเราทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ Chatbot Solution ที่เป็น AI นะครับให้กับทาง Enterprise แล้วก็ตอนนี้มีสำหรับ SME นะครับคือเราเริ่มต้นเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วนะครับตอนนี้ทีมเราไม่ใหญ่อยู่ที่ประมาณ10 คนนั่นเองนะครับก็เรียกว่าตอนนี้ธุรกิจนี้มันเป็นเทรนด์ที่เรามาคือเอาตัว AI เอาแชทบอทเข้ามาใช้ในการเรื่องของการให้ Service Customer Service การให้ในส่วนของเชิง Marketing นะครับคอยตอบคำถามลูกค้าครับผมก็อย่างที่คุณยอดนะคะแล้วก็ทางคุณบอยได้แจ้งนะคะว่าในเรื่องของ WeWork นะคะเราสามารถที่จะ accommodate บริษัททุกขนาดได้เลยก็จะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะคะทีนี้ในส่วนของคำถามต่อไปนะคะเราอยากจะให้คุณยอดแชร์นิดนึงว่าทำไมถึงตัดสินใจมาอยู่ที่ WeWork มีแรงบันดาลใจอะไรเป็นพิเศษไหมที่ว่าเมื่อก่อนเคยอยู่ออฟฟิศที่มีออฟฟิศของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัดสินใจมาอยู่ WeWork เหตุผลก็ประมาณ 2-3 เหตุผลแต่เหตุผลที่ใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องของ culture แล้วก็ people ก็คือเรื่องของคนแล้วก็วัฒนธรรมองค์กรนะครับคือตอนที่อยู่ตึกเก่าเรามีตอนนั้นประมาณ200 กว่าคนละแล้วก็ตึกเก่ามันก็เป็นตึกที่ค่อนข้างเล็กก็คือชั้นนึงอยู่ได้ประมาณ40 คนเท่ากับว่าตอนนั้นเราอยู่ประมาณ6 ชั้นแยกกันแล้วเราก็เพิ่มคนเรื่อยๆเราคิดว่าภายในปีนี้เราน่าต้องอยู่ตั้ง8 ชั้นเนี่ยแล้วพออยู่6 ชั้น8 ชั้นเนี่ยมันก็แทบไม่ได้เจอกันเลยในแต่ละวันคือกว่าเราจะเดินไปแต่ละชั้นผมก็ต้องไปเดินดูแต่ละชั้นทุกคนก็งงว่าพี่ยอดมาทำไมมีธุระอะไรหรือเปล่าจริงๆไม่ได้อยากมีธุระอะไรแต่แค่อยากเจอพวกเขาแต่มันก็คือต้องเดินไปแต่ละชั้นแล้วทุกคนก็ไม่ค่อยได้เดินกันนั่นคือมันเป็นการยากที่บอกว่าเฮ้ยเราอยากจะมี culture ที่ดีอยากจะมีทีมที่มี engagement แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยไม่ได้เจอหน้ากันตั้งแต่ละชั้นจะเริ่มมีสอง culture ของตัวเองบางชั้นก็รกเชียวบางชั้นที่เป็นบัญชีอยู่เยอะก็จะเป็น culture แบบหนึ่งบางชั้นที่มี content ที่เขาอยู่เยอะก็เป็น culture อีกแบบหนึ่งมันก็จะเริ่มมีสอง culture ในแต่ละชั้นเพราะมันมี barrier ของการอยู่แยกชั้นกันผมก็คุยกับทีมpeople ของเราคิดว่าการที่ได้มาอยู่ในชั้นที่มันใหญ่ๆขึ้นได้เจอหน้ากันบ่อยขึ้นมันน่าจะเกิดการเช็ค culture ได้ดีกว่าแล้วมันก็น่าจะทำให้เกิด inspiration เกิด innovation เกิดขึ้นด้วยในอนาคตจากการที่ได้เจอกันนี่แหละซึ่งมันก็เป็นความจริงนะมาอยู่แค่ประมาณเดือนกว่าๆก็ถ้าเดินมาตรงส่วนกลางนี่ก็จะเจอเพื่อนเจอคนนู้นทีมนี้ไม่ได้คุยกับคนที่ไม่ได้คุยกับคนที่ไม่ได้คุยกันมานานแล้วเจอหน้ากันได้คุยถามสารทุกข์สุขดิบกันบางทีก็เกิดงานเกิดขึ้นจากการที่ทีมหนึ่งอีกทีมหนึ่งที่เคยนั่งอยู่คนละชั้นกันแต่คราวนี้ไม่มานั่งด้วยกันอะไรอย่างเป็นต้นนั่นคือเรื่อง people culture เป็นเหตุผลอันดับหนึ่งที่เราเลือกมาอยู่ WeWork นะครับเหตุผลอันดับ2เป็นเรื่องของphoto solution คือเรามองว่า WeWork เนี่ยให้เป็น real estate solution หรือ office solution ให้กับเราไม่ได้ให้แค่ space แต่ให้ service ต่างๆด้วยให้ทั้งน้ำทั้งกาแฟทั้ง cleaning service ทั้งอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆขณะที่สมัยก่อนของพวกนี้เราต้องจัดการเองหมดเลยมันเหมือนกับถ้าเปรียบเทียบกับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันเหมือนกับ WeWork เป็น AWS คือเป็น cloud service ที่อยู่ดีๆเราเอาแอปพลิเคชันไปรันได้เลยโดยไม่ต้องตั้งเครื่องแต่ขณะที่ออฟฟิศทั่วไปมันเหมือนกับเป็นการตั้งไปเช่าที่แล้วตั้งเครื่องเองแล้วบริหารจัดการที่ตรงนั้นเองน้ำไฟอะไรต่างๆถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตดับเราก็ต้องไปวุ่นวายจัดการเอง WeWork provide solution ตรงนั้นให้หมดนั่นคือเราคิดว่าเราเป็นบริษัทที่ทันสมัยเราเป็นคนที่ทันสมัยทำไมเราถึงจะไม่ใช้ solution ที่เป็น photo solution ล่ะเพราะในเมื่อเซิร์ฟเวอร์เรายังใช้ cloud service แบบ AWS เลยพอเราคิดแบบนี้ปุ๊บมันก็เลย no brainer ว่าทำไมเราต้องย้ายมา WeWork เพราะมัน provide solution ให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นเยอะค่ะแล้วคือเมื่อกี้มันจำได้ที่คุณยอดเคยพูดว่าถ้าสมมติว่าย้ายมาอยู่ออฟฟิศที่ WeWork เราสามารถที่จะโฟกัสทำในสิ่งที่เราชอบได้แล้วก็เรื่องต่างๆเนี่ยคือเราจะมีทางทีมงานของ WeWork ช่วยในการที่จะซัพพอร์ตค่ะต่อไปคุณบอยช่วยแชร์เรื่องราวนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงย้ายมาอยู่ออฟฟิศที่WeWork ค่ะหลังจากที่แบบมีออฟฟิศของตัวเองมาก่อนต้องบอกว่าไอยาเราไอย่าในภาษาไทยนะฮะเราเป็นสตาร์ทอัพที่เพิ่งเริ่มต้นจริงๆนะครับเป็น early stage startup เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วนะครับแล้วเราก็ได้เข้าร่วมโครงการ Rise Leader นะครับก็ติดสปีดขึ้นมามีโอกาสได้ไปเยี่ยมที่
สิงคโปร์นะครับไปรถโชว์ของRise นะครับก็ได้ไปเห็น WeWork ที่สิงคโปร์ครับรู้สึกแปลกใจว่ามันco-working space มันต่างภาพมันต่างจากในประเทศไทยนะครับในประเทศไทยจัดอีเวนต์อะไรต่างๆผมเองทำธุรกิจ co-working space มาก่อนอยู่ที่ขอนแก่นนะครับคือสตาร์ทอัพของเบสตอนต้นคืออยู่ที่ขอนแก่นก็คืออยู่ต่างจังหวัดพอย้ายมาอยู่กรุงเทพเนี่ยเราก็พยายามหาว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนดีมีพาร์ทเนอร์ชวนไปอยู่ครับที่เกสรทาวเวอร์โอ้อยู่หรูหราเลยครับแต่ก็รู้สึกว่าเราจำเป็นต้องมีออฟฟิศของตัวเองแล้วแหละนะครับบังเอิญ WeWork มาเปิดสาขาแรกที่สาทรมี Business Center นะครับก็ได้เข้าไปดูสถานที่นะครับแล้วภาพมันเหมือนกันอยู่ที่สิงคโปร์เลยบอกนี่คือ global company ที่มาครับทุกอย่างมันเป็นสเต็ปเป็นแพลตฟอร์มมาเลยแล้วเราเห็นว่าตรงนี้แหละมันเริ่มต้นคือแบบเราไม่ต้องคิดอะไรแล้วเกี่ยวกับเรื่องของออฟฟิศเลยแล้วกันแค่เอามีเราเป็นสตาร์ทอัพแบบแค่โน้ตบุ๊กคนละตัวคือถือเข้ามาเสร็จก็เริ่มงานได้เลยนะครับสิ่งแรกคือเราไม่ต้องทำอะไรครับคือเรียกว่าครบทุกอย่างอยู่ที่ WeWork นะครับในเรื่องของการที่เริ่มต้นธุรกิจง่ายมากเราเริ่มต้นด้วยห้องขนาด7 ที่นั่งนะครับคือเราเรียกว่าเป็นเข้ามาตอนนั้นเรามีคนอยู่แค่ประมาณ4 คนเอง7 ที่นั่งครับสิ่งที่ตัดสินใจมาแล้วถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องย้ายออกก่อนเพราะว่าเป็นสตาร์ทอัพคิดว่าตัวเองไม่รู้จะอยู่รอดถึงคอนแทคหรือเปล่านะครับแล้วเขาอย่างไรบ้างเพราะว่าพี่จะลดไซส์เพิ่มไซส์ได้หมดเลยมันง่ายตรงที่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราขยายใช่ไหมฮะจาก7 คนกลายเป็น10 คน15 คนอย่างเงี้ยเราสามารถเพิ่มขนาดได้เลยทันทีหรือถ้าดูแล้วว่ามันไม่เวิร์กเราก็ลดไซส์ได้เลยนะครับอันนี้ประสบการณ์ตรงผมก็คือว่าตอนนี้ผมเริ่มมีคนเพิ่มขึ้นผมก็เช่าห้องเพิ่มห้องหนึ่งเพื่อให้คุณอยู่นะครับแล้วก็อีก2 เดือนข้างหน้านี่ผมเพิ่มสเปซอีกเป็น17 ที่นั่งนี่คือเราโตเร็วมากนะครับการขยายในนั้นเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับแล้วที่สำคัญคืออีกประเด็นหนึ่งเรื่องของ relocation คือเราสามารถย้ายจากที่หนึ่งอย่างเช่นที่T1เนี่ยเปิดมาดูแลที่T1ลูกค้าอาจจะเยอะเราอาจจะย้ายจากจุดนั้นมาอยู่จุดนี้หรือขยายไซส์ได้นั่นเองนะครับก็ผมมองว่าถ้าในอนาคตถ้าเราอยากโตเนี่ยเราก็ควรจะมองเรื่องของการอยู่เป็น global network คือแทนที่จะมีไซส์อยู่ที่ไทยอย่างเดียวเราอาจจะมี time zone หลาย time zone เพื่อที่ซัพพอร์ตลูกค้าเนื่องจากธุรกิจเราเป็นธุรกิจที่เป็น service เหมือน call center service ครับที่จะต้องรัน24 ชั่วโมงนะครับมันก็เลยจะต้องวางแผนไปในอนาคตข้างหน้านั่นเองครับและอีกอันหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะได้จาก WeWork ก็คือว่า Space เราจัดเป็นลักษณะของ Community ครับที่เป็นไม่ว่าจะเป็น SME เป็น Developer นะครับคนที่อยากเข้าใจเทคโนโลยีเนี่ยเรามีกิจกรรมที่ว่า Deep Club เป็นกิจกรรมที่ต้องอาศัย Area ลักษณะนี้ครับเป็นบาร์เป็นSpace ที่มาเน็ตเวิร์กิ่งกันมาเป็นเราเรียกว่ายิปกันเมื่อวานเพิ่งจัดไปที่ตัวสาทรไปนะมีเกสเข้ามาประมาณสัก60 กว่าคนนะครับเราแค่บอกกับ WeWork Member ไอ้สตาร์ว่าเราอยากจะจัดอย่างนี้ทุกเดือนเนี่ยช่วยหน่อยสินะครับห้องเราแค่7 ที่เราคงจัดไม่ได้แล้วเราคงไม่มีพื้นที่แบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วต้องไปเช่าไม่ไหวขอใช้ที่ WeWork ได้ไหม WeWork เพิ่งเปิดโอกาสแล้วก็ช่วยเป็นพาร์ทเนอร์ในการจัดงานด้วยอันนี้คือแบบเบนฟิตที่ได้นี่คือแบบแฮปปี้มากกับสตาร์ทอัพเล็กๆคือคนอื่นเขาไม่ได้มองเราหรอกว่าเรามีทีมเท่าไหร่นะแต่เราสามารถรันงานในสเกลแบบ70 คน80 คนได้ในทุกๆเดือนนั่นเองครับโอเคได้ขอบคุณคุณบอยแล้วก็ยอดมากๆเลยนะที่แชร์ฟีดแบ็กก็คือที่เราสรุปมานะคะคือทางที่ WeWork ก็ค่ะเราให้มากกว่าพื้นที่ในการนั่งทำงานนะคะเราจะมีในส่วนของตัว community นะคะวิดีโออีเวนท์ที่เราช่วยให้แบบว่าสมาชิกแต่ละบริษัทเนี่ยเข้าร่วมแล้วก็คอนเนคกันแล้วก็อย่างที่พี่ยอดบอกก็คือว่าเมื่อก่อนคือไม่ค่อยได้เห็นหน้าทีมงานเท่าไหร่ไม่ได้คุยกันแต่ที่นี่พอมาอยู่ WeWork เนี่ยคือทุกอย่างมันก็อยู่ในชั้นเดียวกันนะคะมีอีเวนต์ร่วมกันมีคอมมูนิตี้มีอัพอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้จัดกิจกรรมนะคะให้กับทางพนักงานเนี่ยค่ะก็มีโอกาสที่จะเจอกันมากขึ้นพูดคุยกันมากขึ้นค่ะทีนี้มาในส่วนของคำถามต่อไปจะถามเกี่ยวกับว่าทางยอดนะคะที่WeWorkเนี่ยค่ะเราจะให้ในส่วนของ
ตัว benefit เรื่องของ community นะคะก็จะเป็น daily event ที่ให้สมาชิกทุกท่านแล้วก็ในส่วนของ global network ของเราอย่างเงี้ยค่ะที่แบบมีแอปพลิเคชันในการที่จะจองห้องประชุมได้ในการที่จะมีแบบว่าแจ้งข่าวสารได้ว่าวันนี้มีอะไรบ้างวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคือbenefit เหล่านี้มันช่วยทางโรงงานยังไงบ้างผมว่ามันสนุกดีนะคือ community event ของ WeWork มันก็จะออกแนวเอนเตอร์เทนเมนต์เยอะแล้วที่ผมเห็นก็จะมีจินแอนด์โทนิกบ้างมีบางทีมีนวดจากคนตาบอดมีอะไรเงี้ยซึ่งมันก็น่าสนใจผมเองก็ยังมีโอกาสได้จอยบ้างประมาณสัก2-3 ครั้งอะไรก็ได้เห็นทีมงานก็ตื่นเต้นวันนี้ไม่จินโทนิกเขาไม่กินกันอะไรอย่างเงี้ยตอน5 โมงลงมาก็เจอทีมงานนั่งอยู่กันไปหมดก็เหมือนเดิมก็ไปคุยเข้าไปคุยเล่นเข้าไปคุยงานได้มันก็ช่วยในเรื่องของ engagement ละกันช่วยในเรื่องของความไลฟ์สไตล์ด้วยว่าแบบโอเคฉันอยู่ที่นี่ฉันพราวฉันรู้สึกดีที่ได้มาทำงานฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขอะไรแบบนี้คิดว่ามันช่วยตรงนั้นได้เรื่องของ global network คงจะช่วยในอนาคตถ้าเกิดว่าวงในเราไปประเทศอื่นนู่นนี่นั่นสมมติว่าผมเอาง่ายๆผมเพิ่งไปญี่ปุ่นไปเกาหลีมาไปประชุมงานถ้าเกิดมีเวลาว่าง1 วันก็อาจจะไปแวะที่ WeWork ที่โตเกียวหรือว่าที่อื่นได้ก็ยังไม่ได้ทำนะเดือนที่ผ่านมาเดือนกว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ไปใช้ WeWork ที่ประเทศอื่นเท่าไหร่ว่าในอนาคตคงมีโอกาสแน่นอนในส่วนของคุณบอยค่ะอยากจะให้แชร์นิดนึงเรื่องของว่าทางอาย่านะคะทางทีมงานแล้วก็ทางตัวคุณบอยเองที่รับวิดีโอเรื่องของที่เรามีให้อะค่ะพวกคอมมูนิตี้พวกอีเวนต์แล้วก็พวกอีเวนต์สเปซที่มีเนี่ยช่วยให้อาย่าทำธุรกิจได้เป็นยังไงบ้างครับอีเวนต์สเปซแน่นอนเมื่อกี้ผมได้เล่าแล้วนะครับก็คือเราจัดกิจกรรมทุกเดือนที่ WeWork ไม่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่ก็เป็น70-80 คนเนี่ยจัดอย่างนี้เลยนะครับคนก็มาแล้วก็เราเรียกว่าเราทายอินโปรดักต์เพื่อที่จะขายของคนที่สนใจก็มาทดลองใช้แล้วก็สมัครเป็นสมาชิกเรานะครับอันนั้นคือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็เชิญพาร์ทเนอร์ต่างๆครับมาทำเวิร์กช็อปมาทำเทรนนิ่งข้างในเป็นโฟกัสกลุ่มนะครับอันนี้ก็ทำให้เราง่ายมากนะครับเดี๋ยวก็จะมีเทรนนิ่งรูมต่างๆที่สเปซขึ้นมาส่วนอีเวนต์คอมมูนิตี้ต่างๆบอกว่ามันดีมากๆสำหรับบริษัทขนาดเล็กอย่างเราที่เราไม่มี HR ที่ต้องดูแลคนนะครับคืออีเวนต์ที่นี่เนี่ยทำให้เป็นฟิตกับพนักงานเราเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามีอะไรที่จะต้องทำอยู่นะครับมันว่ามันมีอีเวนต์มาที่เขาชอบมากคือมีอาหารเช้าเดี๋ยวก็มีโจ๊กมาเลี้ยงนะครับมีขนมมาเลี้ยงนะครับโดยของเราเองเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยคือทาง WeWork เนี่ยโปรไวด์ให้หมดเลยนะครับก็ง่ายมากแล้วก็ในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นเรียกไฮไลท์ของ WeWork จริงคือเบียร์ที่ไว้บริการนะฮะหลัง5 โมงเย็นเนี่ยบอกเลยว่าเวลาชวนพาร์ทเนอร์มาเนี่ยทุกคนอยากจะมาหลัง5 โมงเย็นนะฮะมาสัก4 โมงแล้วกันนะฮะคุยกันเสร็จปุ๊บเนี่ยมาให้เอาต่อมันแล้วมันทำให้การคุยธุรกิจมันง่ายนะฮะมันมีนิดนึงคือก็แบบโอเคสบายชิวๆบรรยากาศเนี่ยเวลาเราคุยกันมันรู้สึกว่ามันง่ายในการที่จะคุยกันนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเด็กๆผมเนี่ยเนื่องจากเด็กๆผมเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่หมดเลยคือเป็นเด็กที่เพิ่งจบใหม่อายุเฉลี่ยในบริษัทผมเนี่ยประมาณ25-26เองนะครับก็เลยสิ่งที่เราได้เจอคือเราได้เห็น culture บริษัทที่เป็น global เนี่ยมานะครับบริษัทใหญ่ๆที่จากต่างประเทศมาที่มาขยายในตลาดในไทยเนี่ยเด็กๆเขาก็ได้คุยกับคนอื่นบ้างนะครับคือเราไม่ได้อยู่กันแค่7 คน10 คนนะครับแต่ว่าเวลามากินเบียร์เนี่ยบอกเลยว่าภาษาอังกฤษจะลื่นมากนะครับทุกคนจะลื่นมากได้ฝึกภาษาเขาก็ได้ฝึกภาษาเขาได้เปิดโลกนะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่เราบอกว่าคอมมูนิตี้เนี่ยมันช่วย drive ให้energy ภายในองค์กรเนี่ยมันก็ไปได้ของมันเองครับแล้วขอถามคุณบอยต่ออีกนิดนึงค่ะก็คือทาง WeWork ใช่ไหมคะคุณบอยได้กล่าวข้างต้นว่าสามารถที่จะอัปเกรดห้องขยายห้องถ้าสมมติว่าทีมงานเนี่ยในอนาคตมีเพิ่ม10 คน20 คนอย่างเงี้ยค่ะอยากจะทราบว่าทาง WeWork เนี่ยสามารถที่จะช่วยอาย่าขยายทีมงานได้อย่างไรแล้วก็ขยายการทำธุรกิจในประเทศไทยได้ยังไงบ้างค่ะก็มี2 ส่วนนะฮะถ้าเกิดในส่วนของการเพิ่มจำนวนคนเนี่ยมันคือถ้า WeWork เขาก็จะซัพพอร์ตเรามากๆในส่วนของเราบอกว่าเราต้องการแบบนี้
ก็จะหาวิธีมานะครับสตาฟจะหาวิธีให้ว่าเฮ้ยควรจะพี่บอยควรจะไปอยู่ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมูฟอินคือจริงๆเนี่ยตอนนี้เราจะขยายถึง17ที่นั่งนะครับเป็นห้องใหญ่มากๆเลยนะครับเสร็จแล้วอันนั้นเรื่องของขยายเขาก็จะหาแอเรียระหว่างทางเนี่ยผมจะขยายเดือน7ที่ผมขึ้นอีก17คราวนี้ปัญหาคือระหว่างทางมีคนมาสมัครงานก็ต้องหาแอเรียที่นั่งก่อนในระหว่างทางก่อนที่ห้องจะพร้อมเพราะว่าต้องรออีกเมมเบอร์ห้องนั้นเนี่ยเขาย้ายออกเขาก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับคราวนี้ระหว่างทางเขาก็จะสเปซให้เรานะครับเพื่อที่เมมเบอร์เนี่ยของเราเองเนี่ยมีคนที่พนักงานใหม่เข้ามานั่งนะครับอันนี้ก็ช่วยได้มากเลยเราไม่ต้องกังวลว่าคนนี้เข้ามาผมบอกเลยว่าอ๋อจะเลิกงานเดี๋ยวมาเลิกงานได้เลยเรามีที่นั่งให้แน่ๆอยู่แล้วง่ายมากอันนี้สบายมากๆอีกอันหนึ่งก็คือพอเราทีมเราใหญ่ครับ WeWork เนี่ยเขาก็ช่วยเรา matching partner ให้คือผมก็แปลกใจอยู่ว่าบริษัทเทเลคอมเกี่ยวกับเรื่องของโทรคมนาคมพวก SMS พวกอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่รู้จักเราได้ไงไม่รู้อยู่นามบัตรนะครับcommunity manager ก็เอานามบัตรมาให้เราบอกว่านี่มีคนสนใจอยากจะใช้โซลูชันติดต่อหน่อยหรือว่าคนเดินผ่านไปผ่านมาครับที่มาชม WeWork เนี่ยนะครับอ่านตัวโปรไฟล์เขามีโปรไฟล์เราก็จะมีบูธของเราอยู่หน้าห้องของเราแล้วเขามาอ่านอันนี้อะไรเสร็จเขาขอเดินเข้ามาคุยนะครับคือเกิดอยู่ๆเราก็ได้ลูกค้าขึ้นมาโดยอัตโนมัติโดยที่แบบเหมือนแบบเราถูกโชว์อยู่ในห้างอะไรอย่างนี้นะครับคนก็มาเดินช็อปเอานะครับก็ดีนะครับผมว่าเราก็ได้ลูกค้าดีครับขอบคุณทางบอยแล้วก็เดี๋ยวขอถามคุณยอดเพิ่มเติมสักเล็กน้อยค่ะก็คือวงในเนี่ยเป็นสถานที่ที่ว่าเก่ามากๆในเมืองไทยนะคะทีนี้การที่ทางวงในย้ายมาที่ WeWork เนี่ยค่ะทาง WeWork เนี่ยได้ช่วยเราวงในเนี่ยขยายทางทีมงานอย่างไรหรือว่าขยายการทำธุรกิจในประเทศไทยยังไงบ้างคะผมย้ายมาแค่เดือนกว่าๆก็ในเรื่องของผลประกอบการหรือ productivity มันจะเพิ่มสูงขึ้นจริงหรือเปล่านี่ผมต้องรอกันดูในภายภาคหน้าแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆในระยะสั้นก็คือเรื่องของ first impression ที่มันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก candidate เองที่เข้ามาคุยที่เข้ามาสมัครงานกับเราพอเห็นว่าออฟฟิศเรามันน่าอยู่จังเลยมันเป็นโลเคชั่นที่ดีจังเลยก็มีโอกาสที่เขาอยากจะมาทำงานกับเรามากขึ้นและในอนาคตมันก็จะน่าจะยิ่งดึง Grade A talent หรือ World Class talent เข้ามาที่เราได้มากขึ้นนะครับเรื่องของ First Impression จาก Partner หรือว่าคู่ค้าก็เช่นเดียวกันทุกวันนี้ก็สมัยก่อนทุกคนก็สมมติบริษัทใหญ่ๆเขาบอกคุณยอดมาพบหน่อยเดี๋ยวนี้บอกวงในย้ายออฟฟิศนี่ไหนขอมาดูหน่อยขอเข้ามาหาวงในที่ออฟฟิศเป็นต้นมันก็จะเกิดสิ่งนี้มากขึ้นว่าคนอยากเข้ามาดูออฟฟิศWeWorkเป็นยังไงน่าอยู่แค่ไหนเขาเข้ามาก็รู้สึกประทับใจแล้วก็พอมี first impression ที่ดีแน่นอนว่าในการคุยเรื่อง partnership ในการคุยเรื่องของ relationship มันก็มีสิทธิ์ที่จะดีขึ้นในภายภาคหน้าอันนี้คือเป็นสิ่งที่ช่วยแน่นอนในช่วงต้นคือ first impression ทั้งจากบุคคลภายนอกระยะยาวอันนี้คุณต้องดูกันก็เป็นโจทย์ของทีม people ของเราเหมือนกันว่าย้ายออฟฟิศแล้ว productivity เพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่า retention เพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่าอะไรแบบนั้นได้ที่ยังไงขอบคุณคุณยอดแล้วก็คุณบอลมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวนะคะให้เราฟังในวันนี้ค่ะแล้วก็ทาง WeWork ประเทศไทยนะคะอยากจะสนับสนุนนะคะให้ทางไอย่าแล้วก็ WeWork อย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่ WeWork เป็นนานแล้วเราก็จะได้ทำงานร่วมกันไปหลายๆปีเลยนะคะถ้าในวันนี้ขอบคุณคุณยอดและคุณบอลมากเลยค่ะช่วงต่อไปนะคะจะเป็นช่วงสำหรับสื่อมวลชนจะได้ซักถามกับผู้บริหารของ WeWork ทั้งสองท่านนะคะขอเชิญ